Zach leva son verre de bière, souriant comme s'il possédait le monde. Ah Michel, notre pilote de papier familial. Les rires éclatèrent. Tous les visages autour de la table se tournèrent vers moi, amusés, fiers de la blague. Ils ne connaissaient pas l'odeur de fumée qui ne quitte jamais vos cheveux après une mission. Ils ne connaissaient pas le son des hommes hurlant pour de l'air quand un hélicoptère s'écrase. Et ils ne savaient certainement pas qui était Revenant One. Je souris quand même, parce que le silence était plus sûr que la vérité. Mais cette nuit-là, tandis que leurs rires résonnaient à travers le jardin, je me promis une chose. La prochaine fois qu'ils se moqueraient de moi, je ne resterai pas silencieuse. Je m'appelle Michelle Butler, et ce fut le dernier été où je laissais quiconque confondre le silence avec la faiblesse. Les rires traversaient le jardin, chaleureux et familiers, du genre qui signifie habituellement le réconfort. Mais cette nuit-là, chaque gloussement ressemblait à un clou enfoncé plus profondément. Zach était au milieu de son histoire une fois de plus, quelque chose à propos de la vraie discipline militaire et de la force mentale. Les mots planaient dans l'air comme de la fumée, épais et suffocants. Personne ne regardait dans ma direction, pas même par politesse. Ils n'avaient pas besoin de le faire. Tout le monde connaissait déjà leur version de moi. Je restais assise là, mes mains encore serrées autour d'une canette de bière si froide qu'elle brûlait. Le métal se plia sous ma poigne. Mais personne ne le remarqua. Peu. Être avait-il oublié que j'étais là? Peu. Être que c'était plus facile. La tradition de la famille Butler, des voix fortes, une fierté encore plus forte, ne laissait pas de place pour les silencieuses comme moi. Et le silence avait toujours été plus sûr que la vérité. Quand Zach leva son verre vers son père, le capitaine Roland Butler, la fierté illumina le visage du vieil homme. Je les observais, père et fils, si parfaitement reflétés dans la confiance et le bruit. Pendant un moment, je me demandais s'il y avait jamais eu de la place dans cette famille pour quelqu'un qui n'avait pas besoin d'applaudissements pour prouver sa valeur. L'odeur de sel m'atteignit, avant même que je réalise que j'avais marché vers la plage. Les rires s'estompèrent derrière moi, remplacés par le fracas des vagues contre le sable. Je restais là, pieds nus, l'eau mordant mes chevilles, et je fis une promesse silencieuse sous mon souffle. Un jour, le silence qui me rendait invisible se briserait. J'ai grandi près de la côte où les gens croyaient que trois choses maintenaient une famille unie: rester silencieux, travailler dur et ne jamais franchir la ligne. J'avais déjà brisé les trois avant d'avoir 25 ans. Dans notre ville, le nom de mon oncle Roland signifiait force, médaille et histoire que les hommes racontaient après trop de bière. Il était la légende. Zach, son fils, était l'héritier de cet héritage. Et moi, la fille qui pilotait des avions, j'étais la réflexion polie, la note de côté dans leur conversation. Ils adoraient parler des héros, mais jamais à ceux qui étaient assis à la même table. Je les laissais faire. Les mots étaient dangereux quand la vérité que vous portiez était classée secret. Pourtant, certaines nuits, les souvenirs s'infiltraient comme l'eau de marée, le cockpit inondé de lumière rouge, la radio crépitant de panique. Nous sommes cloués au sol, Revenant One. Vous me recevez? Reçu. Je ne vous laisse pas derrière. Des semaines plus tard, de retour à la base, mon officier commandant parla doucement, presque à contre-cœur. Le capitaine Roland Butler vous doit la vie de ces hommes. Il sait que c'était vous. Je me figeais. C'était donc la vérité cachée en pleine vue. L'homme qui avait élevé la fierté de Zach sur un piédestal avait un jour été sous mon aile. Littéralement. Il savait. Il avait choisi le silence. Pour son fils, pour son nom, être pour garder le mythe familial vivant. Mais le coup était le mien. Cette nuit-là, assis avec mon père dans la lumière déclinante, il dit, presque pour lui-même, certains obtiennent des applaudissements. D'autres obtiennent le son des moteurs. Je compris. C'était sa façon de me dire qu'il me voyait, même si personne d'autre ne le faisait. Mais le silence ne me réconfortait plus. Il pesait, lourd comme du sel sur une plaie ouverte. Si Roland voulait le silence, alors je choisirais l'opposé, je choisirais la lumière. La lune était déjà haute quand je descendis vers la plage, mes pieds s'enfonçant dans le sable froid. Je ne fus pas surprise de voir Roland là, une canette de bière à la main, les yeux sur l'horizon où la mer avalait le ciel. Il ne se tourna pas quand il parla. « Merci Michel, je sais que tu étais Revenant One. » Les mots frappèrent comme une fusée éclairante dans le noir, brillant, rapide, disparu. Je dis doucement: « Je n'ai fait que mon travail. »
Mais tu aurais pu dire quelque chose, ne serait-ce qu'une fois. Il soupira. Je ne voulais pas que Zach se sente petit. Alors tu m'as rendue plus petite à la place. Il ne contesta pas, se contenta de hocher la tête, fixant l'eau. Tu as raison, mon équipe te doit encore une fière chandelle. Mais dans le service nous ne disons pas merci à voix haute. Nous nous souvenons simplement. J'étudiais son profil au clair de lune, cet homme qui avait construit sa vie sur le silence et le commandement. Il n'était pas cruel. Il était piégé dans la logique des hommes de son âge, où les mots étaient une faiblesse, et la reconnaissance signifiait un déséquilibre. Mais l'ordre qu'il protégeait si farouchement étouffait le reste d'entre nous. Je n'élevai pas la voix. Je n'en avais pas besoin. Garde ton silence s'il te garde confortable, dis-je. Mais la prochaine fois que quelqu'un rit de moi, je ne resterai pas silencieuse. Roland me regarda enfin, son expression s'adoucissant. Bien, dit-il. Tu as gagné ce droit. La marée s'approcha, l'écume léchant nos pieds, la lune scintillant sur les vagues. Dans cette lumière argentée, l'inexprimé devint clair, la ligne entre l'amour et la fierté, la loyauté et la peur. Je me tournai vers la maison, les rires faibles au loin, et je sus que ce serait le dernier été où mon silence protégeait quiconque d'autre que moi. Je ne serais plus silencieuse. 2 ans plus tard, je rentrai à la maison différente. La confiance que j'avais gagnée dans les airs ne semblait pas rentrer dans le jardin de ma famille. L'odeur de fumée, les mêmes chansons country, les mêmes voix. Rien n'avait changé sauf moi. Zach se tenait près du barbecue, déjà en train de performer. Il leva sa barbe vers la foule. J'ai entendu que la Navy te garde occupée avec des réunions et des mémos. Les rires frappèrent comme de la statique. Je souris et répondis, calme mais tranchante. Ça dépend de l'altitude. Le bruit s'amenuisa jusqu'au silence. Même le vent sembla s'arrêter. Roland leva les yeux de sa chaise, fierté et avertissement traversant son visage à la fois. Je restais assise là, observant les mêmes schémas se dérouler. Tout le monde se vantait de la salle de sport de Zach, de ses programmes d'entraînement, de sa supposée discipline. Personne ne me demanda rien. J'étais toujours la parente polie qui n'interrompait pas. Une nouvelle voix intervint. Le sergent Mason Hale, un des vieux copains Seal de Roland. Il tapa sur l'épaule de Roland et rit. « Tu te souviens de ce pilote qui a sauvé ton équipe au large de Mogadiscio ? Cap ? Quel était son indicatif d'appel déjà ?» Roland hésita, forçant un sourire. Revenant One, un sacré pilote. Mon pouls bégaya, il l'avait dit comme une confession. Personne ne le remarqua sauf moi. Je le regardais. Il détourna les yeux. Son silence, pour une fois, n'était pas de l'arrogance. C'était de la culpabilité. Zach rit à nouveau, encore inconscient. Au moins ce pilote a du cran. Certains ne volent que sur des simulateurs. Je posai mon verre. Certains d'entre nous volent là où il n'y a pas de seconde chance. Les mots restèrent suspendus, tranchants et définitifs. Je me levai avant que quiconque puisse répondre et marchai vers la plage. Le regard de Roland me suivit, lourd comme la marée. La tempête n'était pas dans le ciel. Elle était à cette table, attendant. Cette nuit d'été portait une chaleur différente. Des feux d'artifice éclatèrent au-dessus de l'eau tandis que Zach se vantait à une foule acclamante, exhibant sa routine de dur à cuire comme un cil. Le son de cela me rongeait la poitrine. À l'intérieur, ma mère remuait de la limonade et souriait faiblement. Le fils de Roland s'en sort si bien. Toi qui pilotes ces avions, c'est bien aussi, chérie, juste si dangereux. Je souris, du genre qui se craquelait avant d'atteindre mes yeux. Dehors, Zach me repéra. Hé, Michel, être l'année prochaine, tu nous rejoindras pour un vrai entraînement militaire. Les rires éclatèrent à nouveau. Même Roland resta silencieux. Puis Evan, le petit garçon de Zach, parla. Papa, tante Michel n'est pas dans l'armée aussi ? Les rires s'arrêtèrent net. Zach força un gloussement. Eh bien, pas ce genre d'armée. Je m'accroupis à la hauteur d'Evan. Être qu'un jour tu comprendras ce que veut vraiment dire ce genre. Il hocha la tête, les yeux écarquillés. Cette innocence me frappa plus fort que n'importe quelle insulte. Plus tard, je trouvai Roland seul à la table de la cuisine, sa main tremblant autour d'une bière à moitié vide. « Tu sais que ce n'est pas inoffensif, hein ?» dis-je. Il hocha la tête. « Je ne veux juste pas transformer cette maison en champ de bataille. Ton silence l'a déjà fait.
Ça a fait croire à Zach qu'il est intouchable. Il m'étudia, le poids des années derrière ses yeux. Puis il dit doucement « Peu ?» Être qu'il est temps que quelqu'un d'autre tire le premier coup. Dehors, une autre salve de feux d'artifice craqua le ciel, leur fumée s'enroulant contre la vitre. Dans le reflet, je me vis. Pas petite, pas silencieuse, juste stable, prête. La prochaine fois qu'il viendrait vers moi avec des rires, je ne reculerai pas. La prochaine fois, je laisserai la vérité exploser. 3 ans après cet été, je rentrai à la maison à nouveau. L'air de Floride était épais de chaleur et de sel, l'odeur de barbecue se mêlant au vent océanique. Le 60e anniversaire du capitaine Roland Butler s'était transformé en événement. De vieux frères Sayel, des voisins, la famille, tous rassemblés comme une réunion de légende. Zach était au milieu, bruyant et brillant, racontant des histoires d'entraînement comme si c'étaient des récits de guerre. Ses amis riaient trop facilement, trop fort. Quand il me vit, il leva sa bière avec ce sourire familier. « Michel est de retour. »« Hé, commandante, toujours à piloter le bureau, hein ?» Les rires ondulèrent à travers la cour. Je posai mon verre lentement. Rencontrai ses yeux. « Toujours en vol, Zach. Juste pas aussi bas que tu le penses. » Les rires moururent vite. Roland leva les yeux, la mâchoire se serrant, les yeux se plissant avec quelque chose qui ressemblait à la fois à un avertissement et du respect. Zach essaya de rire pour s'en sortir. « Détends-toi. Je plaisante. Tu sais que je t'aime, hein ? Tu aimes le son de ta propre voix, dis-je doucement. Un Séoul ivre intervint. Toi aussi dans l'armée ? Chérie, quel est ton indicatif d'appel ? Zach ricana. Ouais, dis-nous. Peut être-elle en papier ? Je scrutais leur visage, chacun attendant que je joue le jeu. Je pris une respiration, revenant wan. Les rires disparurent. La voix d'un vétéran brisa le silence. Attends, tu étais le pilote à Mogadiscio. Roland se leva, les épaules redressées alors que le commandement remplissait sa voix à nouveau. Zach, excuse-toi maintenant. Zach cligna des yeux, nerveux. Papa, c'est juste une blague. Excuse-toi. Pourquoi ? La voix de Roland traversa la foule, pour t'être moqué du pilote qui a sauvé mes hommes. La couleur quitta le visage de Zach. Tu veux dire elle ? Elle a volé à travers le feu pour que nous puissions rentrer chez nous, dit Roland. Et tu as ri d'elle. Tu n'as pas demandé, ajouta-t-il. Quand Zach murmura « Je ne savais pas », je restai immobile dans le silence qui suivit. L'air vibrait de vérité. Zach dit enfin « Je suis désolé, c'est bon, dis-je. » Bien que nous sachions tous les deux que ce n'était pas le cas, les yeux de Roland rencontrèrent les miens, lourds de honte et de fierté. Il fouilla dans sa poche, plaça une pièce de laiton dans ma paume. À celle qui a volé à travers le feu, « Tu as gagné ça il y a des années. J'aurais dû te le donner à l'époque. » Des feux d'artifice éclatèrent au-delà des arbres, leur bruit avalé par le silence. Plus tard, je roulais le long de la côte avec les fenêtres baissées. La nuit sentait le sel et la fumée. La pièce dans ma main attrapait la lueur des phares passants. Je ne me sentais pas en colère, seulement propre, comme si quelque chose à l'intérieur s'était enfin déchiré. Le camion de Roland s'arrêta derrière moi. Il marcha vers l'eau, manches retroussées. Plus le capitaine maintenant, juste un homme. « Tu n'aurais pas dû attendre que je parle, » dit-il. « Mais tu l'as fait, » répondis-je. Il me tendit un rapport de mission plié, opération revenant. Mon nom était dessus, barré sous d'épaisses lignes d'encre. Ils ont classé tout secret, mais nous n'avons jamais oublié ton indicatif d'appel. Il prit une respiration, les yeux vitreux. Je pensais que le silence te protégerait. J'avais tort. Il ne protégeait que mon ego et celui de Zach. Je dis « Ouais, lui aussi ». Puis il sortit une autre pièce de sa poche, vieille et usée. « Celle-ci vient de mon équipe. Nous l'avons gardée pour le jour où nous pourrions te remercier, hein ?» Je tins les 2 pièces dans ma main, le métal brillant d'or au clair de lune. « On est bon, capitaine. Juste ne reste plus silencieux. » Il hocha la tête vers les vagues, plus de silence. Quand je me tournai pour partir, il dit doucement « Zach n'est pas en colère contre toi. Il est en colère contre lui-même pour ne pas avoir gagné ce que tu as fait. Alors être qu'il est temps qu'il apprenne à gagner quelque chose de réel. » Le vent changea, frais et stable. Je refermai mes doigts autour des 2 pièces. Derrière nous, la marée roula
et emporta le dernier son de la nuit. Plus de silence. 3 ans après cette nuit près de la mer, je me tins sur la piste à Pensacola. Le soleil scintillant sur des rangées de métaux et de laiton, j'avais été convoqué pour recevoir la commandation de la Navy pour service exceptionnel en opération conjointe. Nouvelle mission, nouveaux cieux. Cette fois, ce n'était pas secret. Les portes du hangar étaient ouvertes, caméra prête, l'orchestre stable. Tandis que je scrutais la foule, je me figeais. Roland était là, portant son vieil uniforme SEAL, ruban fané, épaules redressées. Il n'était jamais apparu à la cérémonie de quiconque avant. Pendant un battement de cœur, l'air s'épaissit comme l'histoire, se repliant sur elle-même. Quand les applaudissements s'estompèrent, il marcha vers moi, tenant une casquette SEAL à l'user. « Tu fais mieux porter l'uniforme que n'importe lequel d'entre nous, » dit-il. Je souris à travers la boule dans ma gorge. « N'exagérez pas, capitaine. » Puis il redressa son dos et salua. La foule se tut. Quelques vétérans SEAL suivirent, tête baissée. Je rendis le salut. Pas besoin de mots. C'était la reconnaissance qui avait pris 10 ans à arriver. Après la cérémonie, Roland me tendit une photo fanée. Lui en jeune officier à côté d'un pilote dont le visage était effacé par le soleil. « Jamais eu son nom », murmura-t-il. « Maintenant je sais pourquoi. Cette nuit-là mon téléphone vibra. Vu la vidéo. Tu le méritais. Fier de toi. » Le message de Zach brillait sur l'écran. Pas de douleur, mais de paix. 2 générations, un salut. Enfin, plus de silence entre nous. 1 an plus tard, l'été revint plus doux. Le jardin des Butlers ne résonnait plus de bravade ou de rire fort. Seulement le crépitement du vieux barbecue, le bruissement des feuilles, et les enfants se poursuivant dans l'herbe. Zach avait changé. Il travaillait maintenant avec l'Outreach des vétérans, aidant les soldats à revenir à la vie civile. Sa voix portait quelque chose qu'elle n'avait jamais eu avant. « Attends. » Quand j'entrai, la conversation s'arrêta. Je portais un uniforme simple. Pas de médaille, pas de ruban, juste du tissu et du service. Zach se leva de sa chaise, souriant d'une manière qui n'essayait d'impressionner personne. « Tout le monde, voici la commandante Butler, la pilote qui a ramené mon père à la maison. » Des applaudissements ondulèrent autour de la table, chaleureux et réels. Roland resta silencieux, ses yeux brillants tandis qu'il me regardait. Ma mère se pencha près et murmura « Enfin, les gens savent qui tu es. » « Ce n'est pas pour ça que je suis venue, dis-je. » Puis Evan, 6 ans maintenant, plein d'énergie et d'émerveillement, courut vers moi et s'arrêta, essayant de se tenir droit comme les soldats. « Papa dit que tu as volé à travers des tempêtes pour sauver des gens. » Je ne les ai juste pas laissés derrière. Les mots brisèrent quelque chose d'ouvert. La composure de Roland glissa, ses épaules tremblant tandis que des larmes traçaient sur ses joues. Zach posa une main tremblante sur mon épaule. « J'aurais dû savoir mieux, » dit-il. « Maintenant tu sais, » répondis-je, et souris, non par fierté, mais par libération. Plus tard, quand le ciel devint doré, Roland me trouva sur le porche. Il tendit la vieille pièce SEAL, ses bords usés lisses. « Celle-ci t'appartient, elle l'a toujours fait. » Je regardais Evan, ses petits doigts collants de glace fondue, les yeux fixés sur l'éclat de cette pièce. « Garde-la, dis-je à Roland. Laisse-le la voir tous les jours. Laisse-le savoir ce qu'elle signifie. » Roland hocha la tête, sa main se refermant autour, avant de la placer doucement dans la paume du garçon. Le coucher de soleil frappa le métal, et la lumière dansa dans les arbres. Pendant un moment, tout, les rires, le silence, l'histoire, se sentait entier à nouveau. Zach observa la lumière jouer sur la main de son fils, puis me regarda. « Je suppose que nous avons tous les deux trouvé ce que nous cherchions. »« Le respect ?» demandai-je. « La paix, » dit-il. Les derniers rayons s'estompèrent, laissant seulement la chaleur du soir et le doux murmure de la famille. Le silence qui suivit n'était plus vide, il était gagné. 12 ans s'étaient écoulés depuis ce premier été, quand les rires coupaient plus profondément que le silence. Je revins à Jacksonville en permission, roulant sur la même route côtière bordée de pins et de vents salés. La vieille maison Butler tenait encore, sa peinture fanée par le soleil, son porche maintenant une galerie de vie bien vécue. Il y avait des photos de Roland en uniforme, de Zach serrant la main à des vétérans, d'Evan souriant à côté de son père. Et là, coincé entre elles, pendait un cadre plus petit, moi en combinaison de vol,
le soleil scintillant sur mon casque, sous les mots écrits à la main, revenant One, famille des braves. À l'intérieur, Evan, 18 ans maintenant, grand, calme et délibéré, essuyait le verre qui tenait la pièce Seal. Il se tourna vers moi, la lumière attrapant son visage. Tante Michel. Étais-tu effrayée cette nuit-là? Oui, dis-je. Mais le courage n'est pas de ne pas ressentir la peur, c'est de voler quand même. Il sourit, un mélange de curiosité et de fierté. Papa dit que la bravoure coule dans le sang des butlers. Non, lui dis-je, elle coule dans le choix. La porte moustiquaire grinça derrière nous. Roland sortit, plus lent maintenant, canne en main, mais portant encore ce commandement silencieux, sa voix était gravier et chaleur. Tu as fait comprendre à cette famille ce que signifie vraiment le service. Je ris doucement. Ça a pris quelques barbecues pour y arriver. Il gloussa, le son s'estompant dans le bourdonnement des cigales. Au-dessus, le ciel s'ouvrit avec le rugissement de jets, des T-45, tranchant le soleil en formation parfaite. Le reflet de leurs ailes clignota sur la pièce dans la main d'Evan. Et pendant un battement de cœur, tout le porche brilla. Je regardais le garçon, puis l'homme qui avait un jour été mon commandant, et murmurais. Ceux qui comptent le savent déjà, les autres, ils rattraperont. Les jets disparurent dans le bleu. Roland s'adossa dans sa chaise, les yeux mi-clos. Evan se tint droit, la pièce brillante dans sa paume. L'honneur vivait, non dans les discours ou les médailles, mais dans la compréhension silencieuse qu'après toutes les tempêtes, le ciel nous appartenait encore.